Terong Kinakban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras ng unyan, 9 minutos bago mag-alas 7. Ano daw banwan? Ang pagdisarulyar ka nangingenot na isyu kan aldaw. Ang pagkuha kan pulso kan banwaan. Digdi sa programang Ano daw banwan? Sa 97.5 Bangon OK FM. Diyos maray na aldaw po sa Sendo Gabos. Liwat po ini si Ervin Borja sa programang Ano daw banwan? Mga tugang suwestyon ni Department of Labor Secretary Bello na adalan na langkawan nin sweldo ang mga katabang sa harong. Ang suwestyon niya, natawanan nin sweldong 6,000. Ang gabos na katabang sa Metro Manila as in maging digdi sa mga probinsya. Sigon sa Secretary of Labor, sa taon-taon na paglangkaw kan mga barakalon, dapat sanang i-review ang presenteng surilduhan kan mga katabang tagarong hababa naman na maray. Dakol pa sa mga katabang, ang sinisilduhan sa ng 3,000 sa mga probinsya ang kada bulan. Ang iba ang rason, libre man kaya ngayaan istaran sa kampagkakan. Pero dawa nga ni, libre ang pagkakan, sa kaan istaran, ang swildong 3,000, baba pa man na maray. Mas masakit nga ni ang libreng istaran, tadawa mata nga pinupukawan para suguon. Ikumpara mga tugang sa mga trabahong nakalinya sa harong. Sa pagluto, paglinig kang harong, pagbantay nin aki, paglaba, asin pagkarigos nin ido. Ikun minsan ginigibo pang props kan mga nagpaparahahambog man na pamilya. Na kun minsan pwede naman iiba sa mall na dahil naka-uniform na sayaya, pinapa-uniform pa man para gustong ibalangibog na sinda, iguanin yaya an aki. Mga tugang talagang panahon naman para i-review. Asin lang kawan ang sweldo ka mga katabang. Sa presente, dakol ang benepisyo. Ang pigmamando kan lay na dapat itao sa mga katabang, alagad dakol ang dai ka ini nagsusunod. Ang iba kaya nag-iiwas sa dagdag na gasto sa harong. Ang iba man dahil dakol man nakatabang na nalaog sa trabaho na advance 2 o 3 bulan na kadaklan kinukuha kan mga magurang pagkatapos 1 bulan pa sana. Ang tinitinir sa harong nagpapaaram na. Tanan minsan nakuha sa ng advance ta gastuson sa pistahan sa saindang barangay o nagtitipon sa ng pambakal nin cellphone tapos mapaaram na. Pero mga tugang sa mga tultul na katabang, tamang suwestyon ni Secretary Bello, nalangkawa naman ang sweldo ninda dahil nagpararalangkaw na ang barakalon. Asin mga tugang mantiniron ang iba pang benepisyo na ibinubuot kan lay, araw kang pagtaong oras ning pahingalo, disinting akomodasyon, medical attendance kung may helang, PhilHealth, asin mga tugang dainanggad paglingawan o paliman-limanan ang 13th month pay ta ini-required kanlay na itao ngunya na bulan. Ano daw banwan? Ang pagdisarulyar ka nangingenot na isyu kan aldaw. Ang pagkuha kan pulso kan banwaan. Digdi sa programang Ano daw banwan? Sa 97.5 Bangon OK FM. Gusto ko, okay ka. Yayain na si nanay at tatay, bumili ng mga regalo.